Malawi Today. Kulongosola kwa mkulu ameneyo olemekezeka Anthakomwa kwazesa mpungwepungwe komanso Malawi yonse yakhala chete malingana ndi mmene mkulu ameneyo waperekera umboni wake. Akuti zokuti ndegeja inagwa iyeyo anadziwa pa 10 usiku pamene dziko la Malawi linauzidwa pa 11. Pamenepo ndi pamene nkhani yavuta kwambiri mnyumba ya malamulo ndipo adaphaphatsidwa ndi mafunso kwambiri mkulu ameneyo mpaka zinthu zidafika povuta kwambiri. Chimene tingakupemphera apa ndichonena kuti mumvesere bwinobwino maumboni onse amene wapereka mkuluyo ndipo nkhani idavuta kwambiri mnyumba imeneyi. For this side, Zomba Tondwa. Ziko mwambiri chairperson. Komanso morning bwana Takoma. I think mundrole ndi ame ndikupepesa mmene zikumvekera mazikuoneka kuti achilima malemu anali anzanu kwambiri. Mzimu wawo dziusa mutendere. Ndimafuna kungotsimikizira information chair information ikundonekera kuti yamveka koyamba koma ndiyamba ndi mukunena kuti tsiku la ngozi limene nachitika ngozi past 8 wa madzulo umene uli usiku wa tsiku la ngoziro mwachula msilikali ya John Msonthi kandamva bwino nda amene anakuwuzani kuti akukupepesani kuti mwaluza anzanu achilima amene anali vice president. Komanso inu munalodabwa koma simuna uza lese chifoti simuna khulupirire kuti nzoona. Nde mutadabwa munanena kuti ananena moonjezera kuti munafusa kuti mesa ndege yasowa chabe osati kuti yapezeka ndipo anakutsimikizana kuti ya ndege yapezeka akuti inagunda mtengo ndipo anthu onse anali mmenemu amwalira. Nde cheya ndikudabwa chifanira kuti kamene kandiwoyamba kuti timve kuti ndege inapezeka tsiku lomwelo komanso mawa lake kutacha siku nalengezedwe mmamawa dziko lonse timapatsidwa chithunzithunzi ngati ndege sinapezekebe mpaka na anthu amene amayang'ana ndege imeneyi mungoyang'ana mwina ngati mukwe kuti the actual search atayipeza ndege imeneyi chama 10 koloko kuntana za sort chair mkakumbukira kulengeza kuti ndege yapezeka kumachitika 10 koloko itapitilira. So ndimafuna mungotsimikiza kuti mmene munayankhula ndi a John Msonthi mawa zitazapezeka kuti zomwe anakuzani usiku wa dzulo zomwe inu mmakayikira zitapezeka kuti zonse zichamanena zichazatsimikizika. Munapezanso kuwayankhulanso a Msonthi kuti mwina mumve information ina yowonjezera. Honorable Chair, someone younger inandiuza kuti ndikambe zinthu zapa 10. So if you notice, my submission is just zinthu zapa 10. The following day mamawa nauza ku munthu mmozi. And after that, if you ask me, kuti ngati ndakambako ndi Msonthi za information ina sindinakambe. Of course we had interacted timangokamba zokuti zinthu zimene zachitika like kuti tinaluza nzathu koma not like more information here. Ziko ndingotsimikiziraso kuti pepanena kumanena ndife ongotsimikizira koma ndisimikize kuti Msonthi amenewa ndi msilikaliso ndi retired Major General. Okay. Zombe Chair, I think I just wanted clarification. Zomwambiri. Keep your supplementary. I'd rather go on the next one. Thank you, Chair. Ineso ningo joina Zomba Tondwe
kupereka chipepeso ndi mmene munaluzira nzanu kwambiri. From your submission it's very clear kuti the two of you were very close. Mena nenera zomba tondwe kuti ndikoyamba narrative imene mwatipasa pano pakuti ino munaziwisidwa siku lomwelo. Then mafuna kungofunsa kuti kodi pa nthawi makuziwisa ni Major General Msonthi retired. Anakuziwisa ni kumene information anaitenga yonera kuti ndege ija yapezeka anthu onse amwalira ndipo inamenya mtengo exactly mene tinazaziwira afterwards. Kumona afusa hapo kuti kumene information imene anaipeza. Honorable Chairperson, as I said, poembia sina khulupirire. Even adanduza nkhale zimandija muntima komabe sina khulupirire, and I did not see the reason why ndifunse kuti mwamva kuti. Because at that time already, you know, I was already broken as well. I was disturbed. Thank you. Ndiye mutamva such shocking news nditemeje ndikuti aliyesa kuti ndege asowa ikusakidwa. Munatengapo ma step anji kupanga verify information imene. Honorable Chairperson, Gunezona, I didn't sleep that night. As I've put it in my submission, ndimaganika kuuza muntu chifukwa information yoti sukhulupirira na si uku president anena kuti ndege ndiye amekomanda kuti ndege kusakidwabe. Now ine nakatha kupita kuti ukapanga verify, so kuti ndiuze anthu next thing information izituluka kuti information yanayambisa ndi anthakomwa andi anthakupanga panic kwa chibale and dziko lonse. That's why I don't think I mentioned it to anyone at that point until the following day mamawa ndamene nauza ku munthu mmodzi yekha, a close colleague, Mr. Kwesi Nsusa. At the material time Major General Msonthi anali serving kama atamanga retire. Was he still in the service? Thank you. Anali atamanga retire, Honorable Chair. Chair Msonthi. Thank you so much, Chair, for giving us chance to ask a question to Mr. Ntakomwa, but all the questions has been tackled by Mulanje North. Thank you. Mwanza Central. Chair, zikoma kwambiri. Ndilole ndipange declare kunena kuti Mr. Ntakomwa is a close friend. Timakhala limodzi nthawi zambiri kunyumba kwa malemu achilima. Ndiye ndifunsabe mafunso ngakhale zili choncho. Timafuna kuti pamveke bwinobwino kuti kodi mmene information imatuluka pa 11 ya mmene malo angozi amaonekera ndi zimene munamva pa 10 kuchokera kwa General Msonthi retired zimafanana. Honorable Chair, pa mene amalengeza pa 11 sana lengeze mene zinachitikira and ngati information imene nayo. Actually ineyo, for me now to come to believe kuti izi jamanduza retired general zinaizona was it on Tuesday when we went to area 30 to send off the bodies of Mr. Late Chimaneni and Mr. Late Kapeni. Because masiku ameneo sini nagoni bwinobwino
ndeti takhala ku send off kuja in the arena I was dozing a lot, so I decided kuti ndipite mgalimoto ndikapange ndikagone ukuku zikuyendabe. So nditatuluka I met I think he appeared yesterday, Mr. Banda, Limbikanizifa Banda, who was one of the security details. It was the first time meeting him after the accident. So he started narrating to me zinthu zimene zinachitika, and he explained exactly the way ndinamvera on the 10th. And that is when I said, really? Ndodi General Mania zone. But as of Mena Malengeza, because there were no details, I couldn't relate Maujen. Ndingozi kuti zinaenda banji. Zikomo kwambiri chair. Funso langa lomaliza ndilonena kuti pa 11 mamawa tinali inuyo, ineyo ndi Kwesi, and the plan yathu tinali titakonza kuti tizinyamuka tizipita ku Nthungwa. That was early morning and we met. I remember me pushing for departure. Tinali kuti nthawi manager mumachita downplay kunyamuka because you had information. Honorable Chair, on the 11th Mamawa, Trazuga, I didn't know what to do. So I decided, let me go to residency, Mwina and Wakumana. Tigaone kuti, if there's new information, that's when Mr. Questions Susa called me. I'm just leaving home, I'm going to area 43. And the answer that, to area 10, ku UTM office. Tangu bwera kunoko. We were trying to see good thing abangejani. So I said, okay. Then I went and joined them, and I found there kunali Honorable Njawala, Mr. Msusa, Honorable Kaliati, Honorable Steve Mikaya, Honorable Vera Gantukule, joined. Kunali Antonditu Wagulu. And at that point, Honorable Kaliati, awapanga push kuti anyamuge kupita kuntungwa. Now, I had this information, so as much as I did not believe it, but it was disturbing me. So I was saying, no, Ababa, there was information that the plane has landed in Zambia. There was information that the plane has landed Kuligoma. There was information that it had landed in Kasungu in Chikangawa. So at that point, with this information, I was saying, come on, mupida kudigwa antu panova muli bangati. Kudi munyamuge mugayambira pati. And even if you're going to Chikangawa, nkarango meja mugayambira pati. You know, why don't we sit here and tizitandizana kubanga coordinate zina dizina. So I was saying that no good, there is this information as much as, you know, but still it was haunting me. So what I did, because now all these people were adamant and they were ready to leave, I remember I took Mr. Kwesi on the side. Yada, Chief, the reason why inaenda ubanga hold gudi and Musanyamuge is because of this that I had, and the information was just so detailed. But I'm surprised, Gudi, how can the president not know, or I don't want to use the word lie, not know or not say it that it has been found, you know. So he said, really? I said, yeah. So he helped me to convince Honorable Njawala, as much as he didn't have the information, but he joined us to try to convince the rest of the group kuda sanyamuge. Tukumbia naza karabasi kudi ai
at first nachosa ku office kuja kupita kumusi pena pake amati there was an Italy, so today then tikaje kai breakfast. All that I was doing is just to slow them down. So tili kumene kuja then honorable Kaliadi ananena nimakumbukira mawaneda iyai ine ngati simufuna kupita ine nende unyamuka ukayang'ana mfumu yathu, yeah. So anazanena kuti I think she had a problem ndi tire ya galimoto yawo nde ose anaza panga follow honorable Kaliadi da okay tiyeni tingopita. So honorable Kaliadi anazania kuti ndipita kaipa city center ndikonzese tayala, then ndikamacho komeneko tikumane pa filling station yapa anatipatika paida 30 something like that. Bas aukonzekera tangolowa galimoto kuti azinyamuka. I remember Mr. Susana zapita pakona apo ananguyang'ana kukhoma inola perimeter wo ndunditana anazangu ndipasa phone nangotenga phone ija. That's when I saw the pictures of the plane. Zikomo kwambiri pomaliza chair ndi mfuse kunena kuti muganiza kuti mwina information imene ndimene mwina yakhala ikupangitsa anthu ambiri kumanena kuti ali ndi mafunso pa ngozi imene ichi makamaka anthu amene mwina anamvako information imene kapena mwina zikhoza kukhala zina zothandizira maganizidwe awo. Honorable Chair, honestly, I don't know how many people had this information, and I don't think I would really be able to think on their behalf. Chair, thank you very much. That's all from me. Zikomo kwambiri Chair. Pepani kwambiri Ntakomwa chifukwa choluza nzanu kwambiri amene munamudziwa kalekale nonse muli ana. Ndimafuna choyamba Chair ndipemphe kuti amene Major General Msonthi retired mwina ti abwere kuti tidzafunsenso mafunso. Koma Ntakomwa ineyo ndimafuna ndidziwe kuti dziko lino lakhala 2 years mpaka kuyambaso commission iyi chifukwa chonena kuti pamakhala information yokhala ngati kuti ngozi iyi ili ndi mafunso ambiri. Ndiyeno mwina ndifusekaye choyambirira kuti kodi munawerengako BFU report kapena Commission of Inquiry reports. Honorable Chair, inezonse sinawerengera. Chabwino. Ndiyeno ndifuna ndifuse kuti nthawi yonseyi tonsefe takhala tikudziwa kunena kuti chifukwa choti nzimene tinauzidwa kuti ngozi iyi discovery inachitika pa 11 ndipo wina aliyense mpaka mmawa uno timadziwa kunena kuti discovery inachitika pa 11. Nchifukwa chani inuyo simunabweretse information yofunikira ngati iyi kwambiri yoti inakatha kuti masula mwina mbuyo monsemu mpaka kufikira tsiku la lero? Nchifukwa chani munaganizira onena kuti mungochisungabe muntima mwanu? Honorable Chair, sindozowa kuti mafuna information ndipilisa kuti Chair, Malawi yakhala ili pa crossroads ndipo information iyi ndikudabwa kuti ngakhale anjawala ali apawa amene akhala pa TV mwinanso kukhalanso pa ujeni nkumafusa mafuso ambiri kuti kodi zinachitika chifukwa chani sanauzidwe. Chifukwa adakauzidwa kunena kuti so pali information imayenera ituluke kwa Malawi onse. Ineyo ndikuiona kunena kuti ndi information yofunikira kwambiri imene mayenera ndi tumuti gawire. Point of order, Chair.
What's going out of order? Maybe because he mentioned my name, I wanted to respond. If it's allowed. You can respond after he has finished. Chair, ndi malankhula izi chifukwa choti nawonso ananena kuti adakumana nawo adali limodzi ndiponso anafunsa kuti tidali limodzi nthawi imene ija bwanji simudanene nchifukwa ikenso natchula dzina. It was really in good faith, koma mwina apanga respond poti akufuna kupanga respond. Pepana ndakoma khangati ndimanena kuti Malawi muno kapena mwina ndifunse kuti mwakhala muli around 2 years yonseyi ku Malawi kuno kapena mwina you traveled munabichokapo? The Honorable Chair, I've been around. Ndifa yake ndimanena kuti information ngati iyi ndiyofunikira kwambiri ndipo tikuthokozeni kuti mwatiuza lero ndikunene kuchokera pansi pa mtima kuti zikomo kwambiri chifukwa chopanga share information iyi. Koma ndikudabwa kwambiri kunena kuti tidzafunsanso akhwesi nsusa chifukwa chani adasunga chifukwa iwonso ndikuti sadanene. Kwachitika ma commission of inquiry kufunsa anthu kuti abwere Malawi amene akudziwa information iliyonse abwere, and information ndi very critical information yonena kuti timaina odziwa koma mwina tidzafunsa iwo kuti chifukwa chani. Sindikufuna ndifunsenso kachiwiri kuti chifukwa chani simunanene, koma it's a concern chifukwa chonena kuti dziko la Malawi lapanga hang on these things, and information ena kabwera mofulumira idakatithandizira kwambiri ngati a Malawi. Koma ndingonena kuti mwina tidzafunsanso Major General Msonthi retired kuti adzatilongosolere. Chair, ndikukanika kufunsa bwinobwino zikomo kwambiri. Mene mabwera kuti mwandra masamoni mukuzapanga testify munazivisa Major General Msonthi kuti mukubwera kuzapanga testify, ndipo did you seek his permission kuti mukhoza kuzafotokoza nkhani imene iwo anakuza? Honorable Chair, yes, I did. When I was summoned, I called him and I mentioned that I'll be under oath and I'll have to say the truth. To which, even before I finished, he said he was your friend. If you want the truth, you have to say the truth. Yesterday, I got a call, Mazulo, kunduza kuti nthawi yanga yasinta, from 2 p.m. to 8:30. I called him last night at around 10 p.m. and I said, Chief, nthawi yanga yasinta, I'm going at 8:30. And we had a discussion and he gave me his blessings. Kusonga iwo ali ready kubwera kuzapanga testify zimene iwo akudziwa. Osati zimene anakuza njabe, komanso zina zimene iwo akudziwa ndi kumene anaimvera nkhaniyo. Honorable Chair, zimene sindakambirane. Koma ali ready akubwera kuti azayikira umboni. Honorable Chair, imene sindakambirane. Tathokoza kwambiri. Dedza Mayane. Okay, Messenger, you probably want to clear. Yeah, Chair, sorry, ndimafuna ndingopanga clear. Mene anayikambira nkhani mene ndinafunsira funso ndinaona panasiyana pang'ono. Honorable Lilongwe Muda ananena kuti ndinafunsa kuti bwanji simunandiuze. That's not what I said. Ndinanena kuti nthawi imene ija ife tikupusha kuti tizipita tikayang'ane. Maoneka kuti mapanga downplay uje ma efforts athu. Kapena tinene kuti ife munali ndi information imene funso langa linali lotero. Sindinanene kuti bwanji simunandiuze. So ndimangofuna tichite clear, Chair, pamene popo.
Thank you. Mwina ndizovoda kupanga ni cross examine njawala. Komano Msonthi a commission yana kuita nani kuti mukafotokoze mbali yanu kapena did you attempt kuti mukapereke report ku commission of inquiry? Honorable Chairperson, I'll be honest with you. I never trusted the commission. Why am I saying that? Because I am very close to the family, late the Vice President. And I know, by the time they were instituting that commission, they had requested for at least 6 people on the committee, but they were giving only 1 seat. Just on that, ndichinjodi chimakaikisa kuti olotapita omeko and afuna chilungamo kana safuna chilungamo. And ndisile bomba. Okay, Dedza Mayane. Zikoma kwambiri chair. No, keep your point of order. Yeah, but nifuna ndipukuli pakali sequence ya bwino. Keep your point of order. Ndugu pasan flow, but tingo tibange exhaust ka Dedza Mayane. I'll definitely come back to you. Zikoma kwambiri chair kuti mwapereka mwayi kwa anthu akudedza Mayane kuti tifusepo mafunso. Choyamba bambo Nthakomwa pepani kwambiri chifukwa choluza mzanu komanso munthu amene analofunikira ndi miyoyo ina yambiri imene inatayika pa nthawi imeneyo. Choyamba ndimangofuna ndidziwe ubale wanu wa inu ndi Major General Msonthi ndi ubale wotani? Major General Msonthi retired. I think ni muntu oti anthu ambiri Malawi munomo amaziwa pa zintchito zabwino zomwe anachita. I think anthu ambiri amaziwa chifukwa cha Operation Bwezani. So ndi muntu joti tisanakumane timangomuva, and he was someone I respected, and a lot of people respect him. Anatipeza ku Lilongo Golf Club mene amabwera kuchoka ku mission yawo ku US, ku embassy, and since then we have been very close. Kusayira golf limozi, kucheza limozi, ku golf ndi kunja komwe. So he's a very good friend. Okay, ndibwerereso ndingofuna nditsimikize za ulendo wanu umene mumachoka kunja. Munanena kuti munayenera kufika pa 10 kapena pa 9. Mangofuna ndidziwe madate amene mumafikira ku Malawi kuno. Mangofuna mudanditsimikizira. Honorable Chair, nafika pa 10. Okay. Ndiye ndinakumvetsetsani mmene mumafotokoza za nthawi imene munali ku area 30 pamene mumaperekeza matupi. Munachula date, mungayikumbukire date munachula ija, ndimafuna muibwereze. Honorable Chair, pene magamba zoperekeza matupi a late Chimanene and late Kapeni sinachule date. Ndinanya kuti kainali Tuesday or Wednesday. Fadi sikulo ndesi lukumbuya date sinachule yayi. Nungo kumbuya kuti uje ni program inali yoti anyamuka 3 o'clock. Koma I think Tuesday or Wednesday. Yeah, munachula Tuesday. And then mangofuna kudziwa kuti tikayang'ana Tuesday chair mu 2024 Tuesday panali pa 11 ndiyeno kuperekeza matupi sikunali Tuesday pa 11 ndoganiza Tuesday pa 11 ndi pamene officially kumalengezedwa kuti ndege yapezeka andi tsiku lonse linakhala ndi zochitika za mtundu umenewo. Ndiye mwina mungakonze madetiwo.
Yeah, I think when you can see for yourself kuti sizingateke kuti matupi apezeka tsiku lomwera kupanga. So yeah, I think that was just a mistake. Ndoti inali waste. Okay, ndimafuna ndidziwe kuti kukambirana kwanu ndi Major General Msonthi kunali munjira yanji, mumalumikizana motani? Honorable Chair, as per my submission, I got a call. So ndoti panaiba phone. Foni imene munkagwisa ntchito ilipo be ndikunena zimenezo chifukwa ena at least amatonetsa makologi ngati panali ma message zimenezo amatipangira submit. Muli nazo za mtundu umenewo kuti tingopanga verify masiku? Honorable Chair, phone imene I use nthawi imeneyo ndimene ndikuuza mpaka panopa. I tried to go kuti tione makologs koma I think inachokapo chifukwa cholandira mafoni ambiri, and I don't know if there's a way yoti pafonipo umatha kupita 2 years back kuti upeze maujen makolog, but I'm sure we can always get them from Airtel. Koma yaujen ya nthawiyo, because I think I mentioned Nthawi and I think I was specific. I hope my memory is serving me right. Because the following day, I kept on looking at the time. Imenanda phone. So in Magumbira, it was 19 minutes past 8. Ndita soka kudi enda wisa ifad na roba liga. Koma I think imenu mabanga ifadi. I was referring to that call a lot. Mangofuna muitsimikizire committee kuti inali normal phone call or osati WhatsApp or njira ina? It was a straight call. Chair, ndi mangofuna kuti Umboni atipasa ubwanawa. I think committee ino ili ndi mwayi oti titawafusa nzathu asofufuza kuti mwina tione titapeza umboni umene chifukwa ndingopeka chitsanzo cha Dr. Skwese mene anabwera kuno anayesetsa kutionetsa kuti timakambirana izi and anabwesa makologi ndi zina zotero malingana ndi mmene nkhaniyo inaendera. Komano nangofuna ndibwerere pafundo yomwe ija kuti iwowa ananena ku komiti ino kunena kuti amaganiza kuti mu statement yawo yoyamba ananena kuti Tuesday ndi limene amaperekeza matupi. Ndikungofuna kutanthauza kuti matupiwo ngati amaperekezedwa sinayenera kukhala Tuesday chifukwa Tuesday ndimene matupi anafika kulilongwe kuno and anafikira ku mochari and ndikamba zimene zifukwa chongonena kuti nanga si ni nyengo ndiyovuta nthawi zina mwina ka chronology of events mmene zinthu zimayendera nthawi zina munthu utopezeka kuti ukuchula za pa 11 malomwa za pa 10 ndi zina zotero, koma sindi kuti wakulakwisa koma ndi zimene akudziwa. Koma nafunisisa kuti patakhala kuti zimene zozo zipezeke evidence ngati mwina mmene anthu ena anachitira. Komanso nditha kupempha kuti pamene anzathu akuchita zimene zozo pochita kafukufuku ameneyo amene adzikachita kafukufuku wa mtundu umene wa nthawiyo mwina mamembala awiri a komiti ino kapena atatu azakhale involved cholinga tikaone kuti akutenga zinthuzo mujanifu. Nthawi ino ndi ya technology sitikufuna kuti so zikamakachitika pazakhale kukayikirana kwina ndi zina za mtundu umenewo. Chair, nangofuna zimenezo kuti chronology of events tinayenera kuti tipeze equally the how it was done, but I concur with Lilongwe Mude kuti in the end poti Major General Msonthi retired alipo kunja kuno anafunika amene kuti dzalankhule nawo kuti iwo sazatiuze kuti umboniwo iwo anaopeza kuti anthu akudetsa kumayani timire pomwepo zikomushare. Takuza kwambiri. Detsa Kasina, you have the point of order and maybe a follow-up question, then we'll go to Doa Kasangas. Zikomo kwambiri chair chifukwa cho lola ndimafuna ndiyambe ndikupepesa kwa Mr. Thakomwa chifukwa cho taya
nzanu amene sanali nza vice president wa dziko lino amene sanali nzawo wa anthu ambiri kuphatikizapo anthu akudetsa kasina constituency. Ndi chifukwa chachi chair ndiyambe ndisanapange point of order kuti anthu akudetsa kasina mama pano ndi wokondwa ndi umboni umene abweretsa anthakomwa naluwa ndaloko mochedwa koma ndimaonera kuti atenga off sinzita alumbira kuti akambazo ndizoona. Ndiye oyamba chair asanafunse ma follow up question ndimafuna I raise the point of order chifukwa chakuti amayankhula nkhani ya ku inquiry yakaleja kuti sana ikhulupirire anapempha kubanja anapempha ndo slot ya sikisi koma napekedwa la munthu mmodzi ndiye saka adakhulupirira inquiry imeneyo ndiye anadzanena kuti ananditemta amapitiriza ndanataka ndilekezere pamenepo. My point of order was kuti I wanted to ask through chair kuti akanapitiriza sentiment chifana kana disi ya malere. That was my first point of order, chair. Honorable Chair, imatera ba andipo basi. Sabu no chair. Tedi sedi wene bobo wadadi umatera ba andipo. Kakadi mazuri maybe sente simatera nindi mchijewa alo mchizungu sitera andi. Bwana Ntakomwa ndabwera nao pa page yanu yo. I think this is the last page of your presentation. Ndimavetsera bwino lomwe ndachoka ku airport transport imene anakupatsa ni Miss Gloria Ntukule, should be Ntukule, Ntukule. Honorable Chair, I think there's General Naragwisa and I forgot to correct. It's supposed to be Ntukule. Paten, right? Panali by 10 June. Yes, 10 June. Transport mimi anakupasa mjigila uchi. Basa transport kuchoka ku residency kwa Madam Mary Chidima ku area 43 kukandisia kunyumba kwanga ku area 43. Chabwino. Ndinamvapo za misa kuti mnachoka ku airport mnapita ku misa. Ndimavaza mapemphero wa misa. I was following you. Misa mnakapanga nthaza? Honorable, I think ndodi simnamvera because menda ikira umumo ndani yakuti from the airport I went straight to the residence and ndinafika meye koko ndinapeza Sorry. Can you address through me? I think presentation yao pali page imene ikusowa. Yes. Omomo. Koma po yankhulo po werenga zonse. Yeah. So maybe can I ask a secretary just to fill in there's a last part one page. Yes. Imene ikupanga misa. Yeah. Okay. But koma wa photo goza za masi ananena chili chose ananena. It's just the page here ikusowa. Okay? Yeah. Nathokoza kwambiri chair tudigera zimenezo. Munandira phone 19:08 kwa Major General Msonthi Junior retired imina makupepesani chifukwa chakuti ayanzanu chair ana nafusa kale nalemba poti mina ndaligera screenshot kapena ecologio ndani node alibe but chair baja this committee has the powers kuti tikhoza kwalembera zathu mwina chimeti kanapempha poti phone ndiyo mweyo number ndiyo mweyo. Yes, honorable chair. So chair maybe akamajoka atigere phone number yao ndi ya Major Msonthi so that we could write the service providers so that bangere share the call go that day. Mudankhola ndi Msonthiwa anagamba boje jose kuti position isi ukamba je jose hapa ndifa ndive kwa enu yomwina anagamba boje jose kuti musauza liso tenga kuzaniwo. Honorable Chair, sana ndoze zimenezo. So it was just you deciding good information akuza na Msonthiyo sana di musaulule inali ya open ndi anango munango ganzo di musaulule kwa ali basi mungo isunga information for 2 years.
Honorable Chair, the fact that mwina sina video gani police, that means that doesn't mean kuti sina uzalesi. As I said, kuti mama wao ndina uzanzanga amsusa. Because I didn't want kuti to cause panic. I didn't trust the information. In the 2 years, I've been discussing it with a lot of people. Med Makala, Takaruga Bandiato. Chair, the past 2 years, here is a nation at crossroads. Zigo, Sugomeno Jali, yes, Sadagone, Sidukuzudu Jitikajani, Malandra phone, 8 pateni. Munaga gona osauza oludimu tomozi. You only decided to go auza zanu mwadansusa gandani the next day pa 11 kudi munandira phone zulu nzime muduza committee muna. That is true, Honorable Chair. Any reason chifukwa chimene munagazoti mwandotenga simulafuna banga share ndali yese ansundi sana guzi lodi musabise inu munagazoti mubise ndinuyo. Yes, nageza ndibisendine. 1, 2, as I've said, I did not believe, I did not trust the information because at that point the president had not announced anani nagudi awuyanga nabe. Now information ngadimene hii nduwimva kuku uwa president akunena zina. Who would I believe? The president kabena muntu ina ngoti get information. So I thought that maybe ndikauzantu I can cause panic. Ndikauze mwinachi bali ave kuti Moses amene zakuti pene adende deo zapeza kuti ndizabodza. So that's why I think I decided pandika kuti ndizisungire kaye mpaka morning pene zauza moto. Ndinakuva ndimene amakufusa adedza mayani. How do you know kuti madziwa bwanji Major General Msonthi andinazano bwanji ndi malongosola bwino lomwe kuti aliyesa akwadzo ntchito gobuna operation bwezani ndizina zetorozo, meaning kuti munali ndi chikhulupiriro mwa iwo, he had trusted him. Koma on this particular information tsiku lokhali lapateni chikhulupiriro chinachoka mwa Msonthi, you thought kuti akuna mizani. Even in time nanena kuti I know him as someone alisa maziwa banapanga zinthu zambiri for dziko lino. I did not mention good I trusted him. At what point did you minority information you haunted you couldn't share with anybody, you did not believe it? At what point information just thinking naliona munamba ikhulupirira? As I said, Honorable Chair, naza ikhulupirira tidapita kukapanga send off the bodies of late Mr. Jimanen and Mr. Lucas Kapeni. As I said, chifanira topa kwambiri seni magona ndimatuluka kozi ni masinza. So I decided kuti ndituluke ndikagone mugali moto. Nditatuluka pa officers mess ya polisi nakumandi Mr. Limbikani Zifa Banda omwe anapanga apiye dzulo. So iwo amaoneka sotopa kwambiri ndimakumbukira andani akuti zimene ndaona ine. So he started explaining his version of the story concurred ndiye ya Msonthi, and that is a point I said wow. So Msonthi amanduza zoona pa 10. This version inali ya yokuzandija version munapanga mali kuti muikhulupiriro lidi yofanana. Ya ndegeyo Honorable Chair. Amakufusa akudedza mayani, sorry. Nkhani your chair, I will leave to the inquiry and the inquiry report, and in the page 62 I will spill over to page 63. Yes, I think in the page 63, 62, 63. Magaperekeza matupi wamunda tibwerezeso tsiku anakuza kuti Tuesday ndimene inapezeka pa 11 ndiye munati ayi ndoti khali lachitatu pa 12 limene lili pa 12 kuti ndimene maperekeza matupi achimanenda akapene nava bwino. Ndoti pakwena ka Wednesday
I think. Yeah, munachora ndi Wednesday. Awana kuzo ndi Tuesday ndimene madumana bezeka. Ndi munanena kuti yes ndoli khalira chitatu. Ndi choncho? So ono bane wasundu kumbira ndungo yesa upanga recall, but I think it was Wednesday. Nima kumbira di 3 o'clock. Come I think it was Wednesday. Chair, Wednesday, date November 12. The report I'm referring to, Chair, Commission of Inquiry Report 62. The burial ya and Hamenewa send off plus burial idajilika pa 13 June. For example, page 62, your chair, bullet C, ikukulongo sola kuti Assistant Commissioner of Police Captain burial was on 13th June at Sante in Kasungu, which was, if you check your calendar, Chair, it was on Thursday, not Wednesday. Because 10th and 11th anasa nabalize kupanga ntuzina zotoros autopsy. The burial of late Inspector Jimaneni in Esopa 13 June, Chair, ku Magwaule village in Nchisi district. The burial ya Major ceremony in Esopa 14. It was on Thursday, not on Wednesday. Honorable Chair, I think ndani nagangapo kuti on the days, I'm not really sure. Dukumbugira 3 o'clock program imayamba 3 o'clock. The exact date takadi ndila kuisa because maybe I cannot recollect bino. And china ngani mwina nitaka kuti ndi Wednesday because ndukamba za send off ineso inomugamba za burial. So ngadala banga send off kubanga burial siku lomero, I don't know. Chair, it was, I think, the evidence, even the widows anabwera. The bodies aren't having amatenga tsikolo mwero ndikuweka tsikolo mwero, if you remember. There was anabe mwayoda akagona nawo ma bodies yokwao. That's why I was putting to you kuti anthu ananyamulidwa uno pa 13 and anakekidwa tsikolo mwero pa 13. Okay, Honorable Chair, as I've said, don't quote me on the day. You can quote me on the time because that I remember. It was 3 o'clock the program. Chifadinajo wagwedi 12 ku residency kupita ku area 30. On the day, whether it was a Wednesday or a Thursday, and I haven't been clear, and I think I've said it. Kwamba animati Tuesday or Wednesday, kama it can be Thursday, I am not really sure on the day. So can we undertake just he's ready, he's keen. Could date it to see in the career date lane. So I think as our responsibility, Secretariat and Maricos Media now to reflect the actual date. Could the report how he carry consistent as many as Nigeria. He's admitting with the confusion on the date. He's not too sure. So let's move on to the next item that you want to ask on. The Sagasena. Okay, supplementary. Because you also asked the same question. Yeah. Okay. Yeah. Chair, ineyo ndi kutsatira kwambiri za masikuwo chifukwa masikuwo ngamene akusintha nkhani. That is why issue ya madetiyo tikuyenera kuti taike m'malo mwake moyenerera, and that is why we need to make sure kuti tikugwisa ntchito masiku ofanana. And pota kufusa adedza kasina ndi mangofuna kuti atatsimikiza kuti mwina iwo apena akuphonya madeti malingana ndi mmene akuonera apapa. Mangofuna angotsimikiza pamenepo, sindunena mu nkhani yonse koma angotsimikiza tentatively kuti mwina nkutheka madeti ena akuaphonya monga mmene zaonekera apa. Zili choncho bwana. Honorable Chairperson, Daninagali is many, so I'm not really sure on the day. So I think that answers the question. But are you sure by day imenimona Kuphedwa and Msonthi? Because you also in Kanina. Are you sure kuti siku limenimona mvalo linalidi pa 10 kapena pa 11? Can you be firm on that? Yeah, so Honorable Chair, my submission the upper 10th. So ndabanga aso verify because I knew good my submission the atsiku laba 10th.
zina ziza uje ni send off or whatever, I did not go back kubanga check kubanga verify my dates, so that's why I'm not really sure on this one. I am very sure that it was on the 10th at 19 minutes past 8. Chair, Shabino, ndawerengaso presentation yani page 1 and imene munalongosolera muja maka page 2, how you met the late vice president and how and mene mumayankha so kuti mnali ngati family ndi malemu vice president athu Dr. Saulos Klaus Chilima anala best friend anu komanso mnali ngati family manena choncho ndi choncho zona. Ndibwelelabe Chair, I'm still not convinced mwina ndiga akandiyankha funso lili. I will have one question but I will rest for now. Best friends wanu ndega kuti asowa makambuda a president sanalengeze koma muli information vital ina wakuyimbirana akupepesani za maliro and you still not believing it, nkukagona from 19 past 8 mpaka the next day 6-7 hours later mene mauma ndi mwina asusa kandi ndani kwauza. How did you sleep? Or muzonodi zineza bwino? Honorable Chair, first of all, I think let me correct my best friend. It's not actually a best friend at some point. I said close friend. Because the late vice president was a friend to a lot of people. And no one could ever claim monopoly of friendship of Saulos. Yeah. Just a second ago, I was asking you to confirm that anali nakuva ndi bwino lomwe kuti munali family kapena best friend munavomera kuti yes. Now mukuti you should collect. Which is which kapena? You know, best friend, no matter how you are the closest. But Saulos had a lot of friends and he was close to a lot of people. So that is why I want to correct he was a close friend. Very close friend. And to answer your question, Kudi Kuagona, I think I've said it, Kangabo, Kudi Masiko Seo Sinagone. And even in my submission, I even said that information haunted me. And because of that, I did not sleep, but I did not share. Apart from what the past 6 June, no, on Monday, pardon, 9, the second ready, former second ready, Madam Mary Chirima. Mayankwana now mbuyomu. Kabina inukujeza wanu amene majeza now matraba mankwana nali malemu Saulos Klaus. Honorable Chair, ndimajeza now and ndimajeza now. At what point did you munabanga share no information when kudi mudandira phone kwa Major Msonthi? Honorable Chair, I wish munagaona the way she was. She was very broken, and there's no way anyone in his sane mind would go nugabeleka information that is unverified. So I never shared that information but months later. But you shared months later. I'm not talking about the pattern we were living. At what point, when did you share this information to her? Information, I think yesterday. That's why 7 months later. You shared it yesterday as Zulu? Yes. Wow. Okay. Chair, my last presentation for the Banawa Children Major Msonthi. I know Honorable Njawara is coming in, I think in the second phase. I don't know. Honorable Ansusa. Actually, I think I can talk. I wanted to draw you, Chair, to standing order. Our standing orders 177
opportunity to reply where evidence is given or statement has been made during proceedings. I wanted to ask you, Chair, using that standing order, if before we go into second phase, it's critical to have Major Msonthi retired, and very critical to have Honorable Susa to come and appear before ad hoc committee. I submit, Chair. There's like I said, now you're reading my mind. Yeah, because this is a critical matter. Yeah, so even before you conclude, yeah, for me it's utmost priority. Okay. Yeah. Do wakasangaza. Zikomo kwambiri, Chair. Poyamba tikupepeseni kuti pangozi imene inachitika 2024 inuyo munaluza mzanu. Ine ndi George Jefferson Katsipatike, ndine phungu wa nyumba ya malamulo kudowa Kasangadzi. Ndili ndi mafunso angapo. Poyambirira ndifotokoze kuti mmadziwa kuti munthu ukakhala kuti walumbira umayenera unene zoona zokha iti? Honorable Chair, that I know, yeah. Chabwino, ulendo wanu ku South Africa munanyamuka ku Malawi tsiku lake liti? Nanyamuka Friday, that was Friday 7th, 7, 8, 9, 10, 7th. Muli ku South Africa achilima kukhala mzanu. Tukuva kuti pa 7, 8 mpaka pa 9 anali ku South Africa komweko. Munakumana nawo? Honorable Chair, ninakumana nawo. Ndiye munatifotokozera kunena kuti no mukunyamuka ku South Africa pa 10 June. Munawatumizira message pa WhatsApp Malemu Chilima? Zoona, Chair. Message imeneyo idakalipo mpaka pano kuti mutha kutipatsa kope? Honorable Chairperson, message imene ilipo. Ndiyeno kuno ku Malawi mwati munafika nthawi yanji? Nthawi yeniyeni nditha kulakwisa ndikatchula koma ndege imafika ndikumbukira pa imanyamuka mafika past 3, I think we airport past 4 o'clock. Ndege imene imanyamuka 12:20 kupa OR. I think imafika kuno around 4. We airport mujamatuka after 5. So yeah. Ndiye munafotokoza unena kuti ulendo oti achiri mapita ku maliro alafu Kasambala sana kuzenipo kuti apita munamvera kwa Captain Mase? Sina nero sana nduze. Ime sina gambia neko. Chifamu ripoti yanu ndikawerenga. Chair, ndikuona pamene Professor, the presentation is not paginated. Pamene akufotokoza kuti no pamene mukunena kuti no mwaika quotation izimene mmankhulana ndi Captain Mase. Mukunena kuti you called me kufu inuyo kuuza Captain Mase. Ndi Captain Mase akuyankha kunena kuti yes ndimafuna ndikuuze kuti ndege ya bwana yasowa. Ndiye mukupitiriza kuti yasowa amapita kuti kumaliro alafu. So ndimafuna ndidziwe kunena kuti no funso limene lili ndimaona ngati kuti mwina simazitsata muno bwino kuti amapita kuti pa tsiku limeneli. Mwina mungapange clarify?
Honorable Chair, I think that I can clarify. I had a discussion with the late Vice President on Sunday morning on the 9th before he left the hotel to go and drop his daughter en route to the airport. And I'm kind of fussy. He wanted information. He thought I had information on the Infa ya Raf Kasambara. And we discussed. I said I didn't have much information. And another Nenaguti, unfortunately, Cindy Peter. Because Echi, I would talk about, and I need to see him off. To which Inena Zanena, because we had dinner the previous night and the other night. To which I said, and on top of that, Chief, Matoba, Zolija Masinza, Mupume, if you say Aranyagudi, I'll be represented by Mary. So I said, okay, and you're being represented, so you don't have to go. That's the reason why Ndina Fosa. Okay, Anazanyagudi, if I'm to go, if I'm going to go, I'll go by car. For Anazaimba Foni, to which later on I learned Kuti, it was kwa Mr. Dr. Lagisigwes. Yaguna uje ni wakuti arranging Kuti. Then I thought you said you're not going. He said no, but it doesn't have program, your president. Then I'll go. So I left it there. So to my thinking, President Ojoga, Awabida Gunja, I don't think program idani isn't. Ida ka gudia sinta. Abida bagali moto. That is why kubwera issue ndege. So I'm asking, kudi ndege amapita kuti, because ndege was never mentioned on Sunday in our discussion. Chabwino ndiye mwava kuti mbale wanu Dr. Saulo Sijilima wasowa. How did you feel? Mwava bwanje nuyo kukhala mbale wanu, kukhala nzanu oti mmacheza naye, oti munali naye ngati dzulo lake dzana lake, mwava bwanje? Honorable Chair, I think Banabwera Mr. Eric Yesaya hapa amene anazachula kuti tiri ku Blantyre anamva kwaine, and I think he described kuti amalira mpaka pilot anazanada tauza na NTHAKOMWA'S abange atutumusantu. So that's how I was feeling. Kusoyenza kuti no mafunitsitsa ndithu kuti no mudziwe kuti chachitika ni chani ndi mbale wanu chifukwa mmalira mu ndege mwere. Osadi ni malira ifani mafandi zoja chachitika ndi chani. Ndi malira. Munali mutadziwa kale kuti mbale wanu amalira. Ndi yanke kaidi tiro. Mama yanke pamodzi. Yanke pamodzi mafuso amene. Sidudi mafuna kuti iziwe at that point kuchachitika chani, koma ineyo bene popondo dandaula kuti ndege yanzanga yasowa. Ani ndege kusowa si chinthu chaching'ono yaye. For usually kadi ndege sikupezeka mwamba imakhaliri basi. Tinganene kuti pa nthawi imeneyi mafunitsitsa ipezeke ndithu ndegeyo kuti anthu tidziwe kuti ili pakuti. I'm sure aliyese amafuna ndege itapezeka ataziwa kuti ili patipo chachitika ndi chani. Pa 19:8 pa 10 pomwepo munthu wakuuzani kuti ndege yapezeka. Sichinakhale ngati lilifi kwa inu tsopano kunena kuti ndege kuti mbale wanga uchi zadziwika kuti ali pakuti ngakhale kuti zachitika ni zakuti. Honorable Chair, ikhala bwanji so lilifi ngati munthu sindikhulupirira information. Chifukwa chani information imeneyo simmayikhulupirira nthawi imeneyo? Honorable Chair, ndaneyakale because president wa dziko linolo anani ati ndege sinapezeke yakufufuzabe. Inuyo kukhala mzawo wa malemo munthu wakupatsani tipi kunena kuti ndege imene ija yagwa, mwina ndifunso nena kuti sanapereke location kumene yakwera.
Honorable Chair, sanapereka location. Simuna apatse mafunso kuti mudziwe kuti no chifano information imene ndikuba kuti inayenera kupatsani chidwi inuyo khala nzawo wa malemo imayenera kupatsani chidwi ndithu kunena kuti no ndidziwe zambiri kuti no iwowa information iyi ayitenga kuti kapena kuti ndege ili patipati chifano nthawi imeneyi aliyense amafunafuna ndege imeneyi mdziko muno aliyense analokhudzidwa kunena kuti ndege imeneyi popeza inanyamula vice president wa dziko lino amafunisisa atadziwa kuti yaenda motani nde inuyo TP imene simunayipangira attention simunapereka attention ku TP imene ifa. Honorable Chair, as I've said, sinaikhulupirire nalibe chifukwa choti ndifunse mafunso ambiri chifukwa president anali atanena kuti ndege sinapezeka kuyang'anabe. Nde inuyo simukanabwera ku dziko kunena kuti no iyayi ineyo ndalandira information yakuti yonena kuti ndege yapezeka ngakhala president akunena mwakuti ineyo information imene ndili nayo yochokera kwa Major General ndiyoti ndege yapezeka simayenera kuliuza dziko inuyo simayenera kulimasula dziko chifukwa nthawi imene dziko linali litayima. Honorable Chair, Major General adayankhula nduzapanga we ndi statement yochoka kwa president wa dziko lino I think yolemera kwambiri ndi yochoka kwa president, so I think inakhulupirira president kusiyana ndi Major General. Kodi a president office ya president imene manena kuti ndege yasowa sikodi simesa amafuna anthu kuti awathandize kuti ipezeke? Honorable Chair, zimezo ndizoona koma sopano utakhala kuti munthu wamkulu retired general ali ndi information imeneyo who's got sure access to the president inakhala information ndiona at that point ndoti anakathapira kwa president, so ababa maybe it's just a matter of wafusewo kuti chifukwa chani sanapereke information kwa president. Osati amapereka kwa inuyo chifukwa choti inuyo munali close ku family ya Chilima kuti mwina mupanga escalate information imeneyo kuti ipitirire dziko lidziwe msanga ndege ipezeke mwansanga. Inu simukuona choncho? Honorable Chair, I think dziko litakumva masanga itakhala kuti zachoka kwa president, so kupita kwa Chilima zipitabe kwa president kuti auluse. Ndenu munatani kupita kwa president ino ngati munthu wankulu woti mmadzuwana ndi vice president munatani kupita kwa president kukanena kuti information imene mwalandira ndi imeneyi kuti dziko lidziwe msanga limasuke msanga? Honorable Chair, ndanena kale kuti information yosinayikhulupirire, so ndipite kwa president ngandukani wapita kubanja kuti ndikauze information because I believe kuti ndiyabodza then ndipite kwa president ndikamuze bodza. Ndiye kuli inquiry yakhazikitsidwa inquiry mwanena kuti nchifukwa chani simunapite inquiry commission of inquiry imene yakhazikitsidwa? I think labega ujeni mozi yokuti the formation inali yosa limbisa ntima yosa pasa chikhulupiriro 1 2 muta kundi you can agree with me kuti anthu angapo amene abwera kuno amasuka because nthawi imeneyo anthu amakanika kuyankhula. You know, got a good citizen. I assume you are a good citizen of this country. Information imene isimunaitengere ku police branch. Ukanena ku police kuti hai. Information yonena kuti ndege yaso watu imene yoneka ngati kuti no tisaigwiritse ntchito kuti ndege ilipo chifukwa no ine ndalandira uthenga kwa Major Msonthi. Osapita ku police branch simunapita ku police ukanena nthawi yomweyo mwina kuti no a police akhale ngati akufufuzabe ngakhale kuti no information yomaika ikira. Honorable Chair, I believe kuti amene amatsogolera kafukufuku wa ndege ameneyo anali apolisi ndiye ame, so ngati had that information, most likely the military had that information, most likely the police had that information, so ku police kunapita kwandani. Can you wind up? I think akuyankha. Chair nimafuna be kuti munipatse mpata ndimalizitse. Mafuso yanakanga tubwereza ayankha mafuso omwe ukuchoka kwa Mayani Kasina kwa board musanafike. Ndimalizitse ndithu. Just 2 minutes, Chair. Yes, koma ndimangopangala kuti kuli ma witness ena amene sanabwere
amene akudziwa information yakalero koma amalephera kuti abwerese information. Nde ifeyo tapita pa hotline kuti ngati mukundi information mubwere. Ndena akasaope kuti ndikapita ukanena pano azandifunsa bani nthawi ikasuma mabwera. Manifest side alipo ena si okha alipo ena tukafuna kuti abwere panopa. Nde ndikutenga opportunity ngati akudziwa any information abwera zabange volunteer akhauri mwina ku police sana pita nthawi imene yoyo tisakhale chipsinjo koma ngati chili chilungamo asabise chilungamo abwere azanene under oath kutuuza chilungamo zakhala kwa iwo kuzibanga defend kapena ayi nongofuna ndibange clarify pamene po. So you may wind up do akasangaze ndi mafosa malizira. Ndiye mwafotokoza kuti information imene munamba kuikhulupirira liti chifama na kuti no atakuimbirani pa 10 June information isi munayikhulupirire mwanena kuti munamba kuikhulupirira liti information imene. Honorable Chair, I think ndine naso kakachifolo kano kuti after ndidakuma ndi alimbikani zifa banda ku send off ya matupi a late Chimaneni and late Kapeni tinakuma nawo and anafotokoza me anafotokozeramo zinafanana ndi nkhani imene ndinamva. That's when I said good kuti ndoti bwana Jamani azona. So to answer your question again, ndimafuna be kuti ndidziwe kunena kuti no Commission of Inquiry akubanja kwenikweni kwa Chilima amapita kapereka information inuyo mwatichifukwa chanije ndi chani chimene munalekera kuti mupiteko. Honorable Chair, I think ndakakali fuso limene kangapo information yofunikira ngati imene chair pepane fuso likhala lomaliza kuisunga for over 2 years because onena kuti zaka zopitirira ziwiri zathapo ngakhale mutakhala kuti mwina mmadikira kuti boma lisintha September 2025 mukuisungabe boma lasintha mwina mwezi uno wa 8 kuisunga osapita ku polisi kuti mukafotokoze kuti apa panala kuika information inailandira motere. Tizoti tinene kuti inuyo ndamene munabisa information yofunikira imene kanathandiza kuti ndege ipezeke msanga ndipo munalakwitsa banja la Chilima komanso mabanja ena onse amene anali involved munalakwira ifa munasunga information yofunikira kwambiri kungoyisunga kumtima for 2 years. Inu mukhozonena kuti chani? Ndito ne si John Honorable Chair. Mafusanga na mene. Longe mude? Chair, mafuso ndochepa chifukwa choti zambiri zafusidwa kale koma ndimafuna ndingomva bambo Nthakoma kuti nthawi imene tinamva kuti apolisi apanga call off search dalengezedwa. Of course ena anatiuza kuti ayi CID ndi ena anapitiriza abe. Inu munamva kuti apolisi apanga call off search usiku umeneocha? Honorable Chair, as I said, ndidafika nabida kunyumba nimafika jam past 8 and straight in nazitsekera nyumba and I don't think I was on my phone on time in yoyo, so I wasn't following the events and I wasn't there. So zinzodi ndimamva mawa. If I comment, I think the card is just yes. Chabwino. Akondwani Banda, Assistant Superintendent Kondwani Banda atakuuzani nkhani iyo inuyo nkuona nkupanga dilinki nkuona kuti ndizoona zijama ndoza Major General Msonthi munapangako share ndakondwani Bandawo as you were discussing ndakondwani Banda kuti ineso tu zimene zana nduza Msonthi. Did you share with him kapena yayi? Honorable Chair, on that one, I don't recall having mentioned it. Whether I mentioned it or not, ndikavomera ndikakana ndinama. Nditaku nama either. Sinduzaga nauza navadi or I don't remember. I don't remember because that time I think I was so confused here. Zikomo kwambiri. Munalankhula mawu kunena kuti panopa anthu amasuka chifukwa cha inquiry iyi kuposa nthawi imene ija.
anthu amene abwerako sofa alipo amene munapanga naiko share this information amene mwina abwera panopa chifukwa mwanena kuti anthu amasuka, it means kuti mukupanga follow kuti kwabwera ndani. Alipo mmodzi mwa anthu amene abwerako kale kunoko amene munapanga naiko share nkhani imeneyi? Honorable Chair, not really sure, but if you ask me, I've been talking about it. So I've been sharing there to Mina to Sarah Gofu, I'll mention it. So I cannot recall when ndani namuza, you know, and especially for Antamene Abwera Kunogo, Odi Namuza ndani, I don't think Odi Nita go chula maina rukumbugira yai. Komanda uza Antwambiri. For Solomaliza Chair, inuyo mutapanga verify kunena kuti zijama nena Major General Msonthi zichanzona a president aja ukanga da machedwetsa nkanija zikukanga timwina anadziwa kale chifanga da Major General Msonthi anadziwa ndoti so mwina a president wonso mwina anadziwa kale simunali ndi mkwiyo kuti mwina information imene idachedwa kuchokera kuboma kuti auza Malawi kuti andege jaru yapezeka kale simunali ndi mkwiyo kunena kuti information imene yachedwa? Honorable Chair, actually mkwiyo nde unalipo ophatikizana ndi mafunso and ndi zinthu zoopyano pene bozamba nokuopya kuti why was information being withheld. Ngati anthu anapezeka kale kuchire kuja nthawi yozizira chifukwa chani anasiya kuchireko nthawi yonseyi. So yes. Funso lomaliza ndi mkwiyo umene munali nawowu mafunso amene munali nawowu mwasunga osauza kwa UTM akuluakulu a UTM ena aliwonse wina aliyense osamuza olo amene chilima osauza mpaka dzulo mpaka lero? Honorable Chair, as I've said, ndauza anthu ambiri kuphatikiza akuluakulu a UTM akhwesi Nsusa. Dabaliza pomwepo Chair ziko. Ndatokoza pali chizungu amana we don't shoot the messenger. So we're shooting the messenger. Nkhani ndokuti ku source kumene kunachokera uthengawo Msonthi abwereso apa. Because awawa akubanga report zimene anamva right? So tafusa mafuso atiyanka komano nkhani kuti timalizise ipireso kwa Msonthi ndi kugwizana nanu zikanakhala bwino ere next week tibeze mpata. Okay, ntaya plenary kadi zabanga excuse is very important. Manifest to take a tipanga na schedules. Manifest just want to assure you. Okay. There's Mayani. Aliposto wina ngadamena family this. Malawi Today.